a chroeso nôl i'r dosbarth Cymraeg Arall. Peidiwch yn mynd yn unlla, mae gen I waith cartre I chi ar y diwedd. Be sgynnon ni heddiw? Does yna ddim. Be da ni'n ddeud? Sam. Sam llefrith yn y ffridge. Sam bwyd yn y cwpwr. Sam plant heddiw. Sam tân. Sam tân. Anyway, heddiw. Be da ni'n ddeud? Hiw. Ti'n gweithio hiw? Be ti'n neud hiw? Be wyt ti'n neud rwan? Be da ni'n ddeud? Be ti'n neud wan? Haia Siôn, sut wyt ti? Be ti'n neud wan? Neu efo plentyn, Siôn myn, be ti'n neud wan? A'ch gwaith gartre chi? Hwn. Sgwennwch mewn Cymraeg go iawn, be ydi hwn? Mond. Mond. Diolch am wylio dosbarth Cymraeg Arall. Tan tro nesa!